Nong yaktwi paikhe tamo lab wngnai? Chini yaktwi gari paikha hwnkhe loan EMI kom khai ma sunai. 60 theke 1 lakh taka down money rwkha hwnkhe no jekunu gari tang thang mano. Acha. Mo hwnkha hwnkhe Creta, mo hwnkha hwnkhe 1 lakh hai nangnai, 1 lakh rwkha, 1 lakh hai nangnai down money. 1 lakh rwkha hwnkhe EMI bwswk phainai, abo WhatsApp khai di, chwng jotono hisab rwi rohornai. Khikorok busuk, yaphang, bwsang bebakno kaham khe phunuk di do. Je jaga tongwi phano norok bomo naithok nai nai bisi di. Norok Hyundai showroom o phaikha hwnkhe borok bai kisa kok sawi call khlainai phaijadi. Durga Puja ni je gari sok phaibaimani, omo hai tilpar se swkak bai kho. Obo hwnkha hwnkhe 80 haite 90 rwkha hwnkhe no o gari no twlangwi thang mannai. Obo hwnkha hwnkhe, obo o gari ni mung hwnkha hwnkhe i20 Night Edition. Obo kosom ta, pura kosom, bising basang kosom obo. 80 rok rwkhe EMI bwswk ma sunai se omo? 80 rok rwkha hwnkhe EMI norok jodi saimano muchung hwnkhe ang bai contact khlai di. EMI hwnkhe nwng tangwi yang twi saya wng? Abo hwnkha hwnkhe ang hai teibo phalnai borok tong bwla, aboni bagwi norok ang bai contact khaikha hwnkhe ang je mansak EMI kom khe rwnai ta, aboni bagwi yang twi hwnkha khe abo saimaya amai ta. Swrwngjakna kirio. Swrwngjaknani kirio ta. Obo hwnkhe Exter, Exter ni HX8. Omo hwnkha khe down payment obo khe 90 hoite 1 lakh rwkhe twlang thang manai. Hwnkhe mo khe ayang twi phunuk sidi. Obo hwnkha khe i20, i20 ni Sport. O gari no norok nanani hwnkha hwnkhe 70,000 rwkha khe no twlangwi thang manai nogo. Amai ta. Hwnkhe gari phunuk sidi ayang twi mwkhang. Mo sunroof kwrwi do. Omo hwnkha hwnkhe i10, i10 ni Sport. Oro petrol bo daimano, CNG bo daimano. Obo bo haino 60,000 ba 70,000 khe twlang thang manai. Bumung khe? Omo hwnkhe bumung, omoni bumung hwnkha hwnkhe Grand i10 Nios. Mo bo mwkhang kaham khe phunuk sidi. Mo bo sunroof kwrwi do. Yang side phunuk pai sidi bini. Obo hwnkha khe Ora. Ora ni S, S mai ta. Obo bo haino, oboni, obo 70 ba 80,000 rwkha khe no twlang thang manai. Mai. Omo hwnkha khe engine, nongno engine anjan phunuk bai. Bisingni engine kwtal bo mahai wng tong. Domno kholobla. Ayang pura full khe phunuk sidi. Omo hwnkha hwnkhe Verna jotoni sai gari naithok ni bisingo omo kaisa khopjago. Mane obo town rogo lama kaham rogo wngya hwnkhe, je dam kom ni bisingo luxury gari nana muchung kha hwnkhe o gari chini Hyundai o gari pai phai mano. Bini o bwskang light rok jotono connected, soita airbag tongnai, sunroof tongnai, bising rogo bo naidi, chwng yang phai nailaiya nahadi. Oboni dam hwnkha hwnkhe 16 lakh mai ta. On road down payment hwnkha hwnkhe 1.5 lakh rok rwkha kheno twlangwi thang mano, 1-1.5 lakh rok rwkha kheno twlang thang manai. Amai ta. Chwng yango nai mano, bini chaka rok phunuk di, yango pura sor bai khe, bini alloy wheels pura kahama bo pura. Hinkhe yang bini side ni looks rok nai di, onek kaham. Saka o sunroof tongo, yango shark fin antenna rok tongo, spoiler rok tongo. Yang nai di, bini tail lamp rok bwswk design mar khe, bini badging jeta rwmani, omo pura bising twi khe rwjak. Back camera rok tongo, rear camera rok. Omo hwnkha hwnkhe Creta SX. Omo tini ani yang twi thana nai tongo. Omoni dam hwnkha hwnkhe 17 lakh, 17.5 lakh, hinkhe discount bai ako bai hwnkha khe teisa kom khe mano ta. Abo jodi norok nanani muchung khe ang bai contact khlai di. Hwnkhe khajang takhuk song chwng pailai sinai o gari phunukma rok tei video norokno information rwmani. Norok bomo hengjakha, bwkhani kok se jengkhe tini bagwi song sinai, jotono hambai.